Ingat kaleng bekas channel. Aduh. Sialan, siapa nih ngelempar nih? Ah, sialan lu, Kang, yang ngetawain lu. Makanya kubil banyak ngamal lu. Ah, gua sumpahin lu, bukan ketiban kaleng lagi lu, ketiban ember. Emang enak lu. Aduh. Syukurin, makanya lu jangan suka ngetawain orang. Assalamualaikum guys. Ini hari tim sebakul jadi orang gila. Muter-muter. Wajar aja. Action. Lu dapetnya apa? Belakang gue. Enggak. Muka lu. Iya, belakang lu ada dapetnya. Dari situ dia, dari situ. 2 1 action. Langsung. Hei, hei, lu pada ngapain? Cut and action. Aku lah, juga siapa? Cut. Ini. Kurang, lah, kurang. Minum lagi. Mau udah, ah. Cik nanya, gue. Saya duit nih. Ah, nih saya kasih duit nih, tenang. Oh, dimasukin situ. Oh, ya udah, hati-hati ya di jalan ya. Aduh. Dia mau kemana itu ya? Tapi kok nggak ada kamera ya? Ngumpet kok itu kamera? Ah, ntar kali bentar lagi juga kemari. Makan dah, lanjutin aja musiknya. Udah lu lempar aja ntar gue ganti musik. Ya, 2 1. Ayo nih, rasain nih, ban bekas. Halan lu Bil. Hei.